Mugawo lijana alinafe mulenda ndipo lero ndine Eric Norman Mkwayira. Ndelero pano pa stable ranchinji pamene pakucha website ya Sitemo timve kuti anthu amava bwanji makamaka tsiku la pa 3 March Martyrs Day. Ndi munthawi ino ndakuma ndi bambo wena ndikudziweni bambo. Gresham Sylvester. Oh, aggression. Inu holiday ya pa 3 March imene machedwa kuti Martyrs Day mumaiva motani? Mene ndimadziwira ine kumakhala kukumbukira anthu amene anatimenyera ufulu, pamene kuti anthu amene anafa pa nthawi imene timafuna kukhala pa ufulu odziyimira parokha. Anthu ngati amene mwina ena mungatchulepo kuti ndani? Mayina awo ndi sindimawatsata. Olomodzi? Olomodzi. Chabwino tathokoza. Kwambiri. Tikupitirirabe kuyeza ndi anthu apa tsopano ndakumana ndi mayi wena amene atiuze kuti iwo ndani. Amayi tikudziweni? Ine ndine mayi Nkhoma ndimapezeka pano pa Sitemo. Mayi Nkhoma, inu tsiku la pa 3 March kapena kuti Martyrs Day mumaliva motani? Ine tsiku limeneli ndimalimva ngati kukumbukira ufulu wa dziko lino umene anthu anamenyera ufulu m'dziko muno. Anthu ake monga mungatitchulepo kuti ndani? Zambiri yake koma ndinamva za John Chilembwe ndi John Chilembwe amene namva kuti anamenyera ufulu wa dziko lino. John Chilembwe yekha basi amene kunkumbukira. Tathokoza. Ndithu zikoma kwambiri. Ndili dakalipompa pa depot ya Nchinji cha website ya Sitemo ndipo ndakumana ndi amayi enaso amene amawanga business yawo ndithu ndikuona kuti amagulitsa kabichi ndi zina zotero. Mayi tikudziweni? Ine ndine girlfriend Fungatira. Inu monga ngati holiday ya pa 3 March kapena kuti Martyrs Day mumaiva motani? Holiday imene ya 3 March ndi tsiku lopambana kwambiri imene timakumbukira azibale athu amene anataya miyoyo yawo chifukwa chophera ufulu ife Amalawi. Anthu amene mwina mungatchulepo angapo? Amene ndimadziwa ndi John Chilembwe, Grey Buffer ndiye nawo tolo ndangwayiwala mayina. Ife tithokoze. Sikomo. Dzina langa ndine Fisho ndimachokera kwa Ntsiriza. Tsiku limene limangondikhudza chifukwa choti ndimakumbukira kwambiri azibale athu amene anataya miyoyo yawo chifukwa cha tsiku limene lili. Komanso zimatikumbutsanso kuti tizikhala anthu olimba mtima chifukwa chimene chimatipangitsa nchione kuti tidzione kuti chitsogolo chathu chimakhala chotani. Komanso tikakhala pa tsiku limene lili ndionena kuti zambiri ndithuwa okuti zimatikhudza ndithu. Ndimene ineyo ndimachimvera kungondikhudza kwambiri. Ine mumakhudzika motani? Ine ndimakhudzidwa pokumbukira kuti nkhondo siyabwino. Ndipo pa zimene zozo ndimene zimandipangitsa kuna kuti kodi abale athu okondedwa anataya miyoyo chifukwa cha nkhondo koma nkhondo ineyo kwa ine ndimakuti siyabwino basi. Mwachidule ine mafuna zinthu za mtendere? Ine mwachidule ndimafuna mtendere ngati zinthu zavuta ndimafuna kukambirana. Pakusamvetsesana ndi pamene pamakhala nkhondo. Koma chachikulu chimene ndimakhulupirira ndi kukambirana kuti nkhondo ichisakhalepo. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Pano takumananso ndi munthu wina amene amamanganso business. Abambo amenewa akuoneka kuti amagulitsa achina frozen ndi azi zawo ndipo mwina tiadziwe. Tikudziweni bambo? Daniel Phiri. Daniel Phiri. Inu pano pa Sitemo tidziti holiday ya Martyrs Day kapena ya pa 3 March mumaiva motani? Imatikhudza kwambiri pa zimene tidamamva history yake. History yake mumaiva motani? Imati chani? Azibale athu amene anafera. Anaphedwa motani? Munthu mafuna mwina mungoti tambasulira bwinobwino. Anaphedwa motani kapena zinachitikira kuti? Nkhani kuti nakasima ngomvetsetsedwa kuti timakumbukira kale zimenezo. Kuti azibale athu anafa motero. Nkhani yake sinali yabwino, sinali yolongosoka bwinobwino. Mukumvetsedwa mu history imene muli mayina amene mumakumbukira kuti munawamvapo? Sinamveko. Nakumva kuti anthu ambiri anafa basi. Malo onse ndi sitikwadziwa koma timakumva chabe anthu adamafotokoza. Tathokoza. Dziko kwambiri. Tikupitirirabe kufufuzafufuza kwa anthu ndi pano ndakumana ndi amayi ena amene ndi a business iso. Iwo amwina tiadziwe. Tikudziweni mayi? Ine dzina langa ndine Namayera. Kanda Paulo Nchinji mapanga business ya zakumwa. Okay, Namayera inu makamaka tsiku limene la pa 3 March imene imachedwa kuti Martyrs Day mumaliva motani? Tsiku limene sika tsiku labwino makhala tsiku la chisoni chifukwa zathu
nati anafa nthawi imene ija ndi ifenso timakhala ndi zisoni zongowapempherera kuti mzimu wawo kause mutendere. Ati tsiku lake limene lija mwina mukulidziwa tsiku lake kuti nthawi yake nditi? Tsiku lake pa filimalichi zinachitikira liti? Sinanga mangoti tsiku limene lija zinachitika kale, timangokumbukira kuti zinthu zochitika kale ndi timangokumbukira kuti chisoni azathu adakhetsa mwazi kuti fera ife dziko lino lathu. Mwina mwa anthu amene anakhetsa mwazi amene muwakambawo mwina mungatitchulepo kawiri atatu amene limadziwa kuti amene anakhetsa mwazi achina John Chilembwe ajeni awa anthu ena akundithawathawa ndiye komabe timangokumbukira kuti amene anatifera ndi anthu ochuluka. zikomo kwambiri tathokoza. Zikomo. Tikupitirirabe kucheza ndi anthu pano pa basketball ya Nchinji. Apa ndakumana ndi mayi winanso amene akupanga business yake. Mwina tiadziwe. Tikudziweni mayi? Ine ndine Chaiteka Jolo ndimakhala kwa Chisabu. Inu mumayiva motani holiday imene? Ine filimali imene maivera ndimasangalala kafika filimali ifa kalekale amangamba zoti ena amamenyedwa amatozedwa kuphwanyidwa zinthu mana manapezeka anthu ena ngati na John Chilembwe analimenyera ufulu nkhondo dziko lino azungu amafuna zililamulira koma ina John Chilembwe anamenyako nkhondo kuti filimali amala azikhala koso nawo wachani pa ufulu wawo lamulira dziko lawo azikhaso nawo pamtendere. Okay, inu mankamba za John Chilembwe. Tiziti nkhondo imene munikambira yapa filimalichi anamenyako ndi John Chilembwe yekha? Nkhondo imene sanamenya John Chilembwe yekha nalipo anthu osiyanasiyana wakuti anthu akewo sitingadziwe koma mwa iwo amene amatchuka ndi John Chilembweyo ndi anthu ena ngati achina Tembo analinso gulu lomwelo amene ndikudziwa kweneyo ndi amenewo koma enawo sitingathe kuwadziwa. Inu mudziwapo John Chilembwe ndi Atembo? Ndikudziwa kwa anthu amenewo mene mamvera muri filimalichi kumakhala sitimayenda ife pa filimalichi sitimalowa mtawuni pa filimalichi sitimasegula mashopu koma panova anapezeka zoti anthu anamenya nkhondo dziko linapezeka kuti filimalichi tikulowa mtawuni tikupita uchalichi tikupanga mabizinesi athu osiyanasiyana chifukwa choti panali munthu wina amene alimenyera nkhondo kuti pa filimalichi zitani zipanga mabizinesi athu tizipita uchalichi pamanga zosiyanasiyana koma tikukumbukira kuti pa filimalichi pamachitika zakuti. Ndine John kuchokera kusalima uko. Tsiku limeneli ndimamvana lobwino kwambiri ndipo ndimakhaso ndili ongoganizirabe pa zimene zidachitika nthawi imeneyo poti khala tsiku limene lachiyani la holiday. Komabe ngakhale makhala holiday town ndimalowabe. Okay, inu holiday imene momati zinachitika tsiku zimene tofuna kuti mungatiuzepo kuti kunachitika chani? Ine rutengera ngati zochitikazo ndangasi akuti amakumbukira anthu amene anatipangira zabwino nthawi yambuyo ijani. Ineyo ndoti ndimangoganizirabe ngati pa zabwino zimene anatichitirazo. Zabwino zanji zimene anatichitira? Okay, zabwino zake tu ngati tiziti kuti imenyera maufulu athu yani. Anthu ake amene anamenyera maufulu mwina mungatchule kwa awiri atatu? Wathokewo tu ndi bale sitingachule ya. Yofo yoti ndayiwalira pakadali pano pakoma ndimakumbukirabe. Nthawi ina yake? Iwe ndakunyadira kasi. Ndithu mbale. Tikadali pomwepa pa basketball ya Nchinji pamene pamachitika ndithu ma business angapa ndenda kumananso ndi amayi ena mwina iwo adziwe. Ine ndine mayi kholi ndimapanga business enthoji kumudzi kwathu kwa Nsunu. Okay, inu mumaliva motani? Tsiku lopatulika kwambiri moti anthu akale tikati pa filimali anthu samayenda alesa amakhala pa khomo kungoti panopo chifukwa choti zinthu zinaguluka chifukwa choti limakhala kuti tikuyenda ndi tsiku limene timakumbukira ufulu ndi zinthu zimene anatipangira John Chilembwe. Chabwino ndathokoza. Zikomo. Mwina amayi tikudziweni? Ine ndinanganire mudanji mole ndimapanga business yanthu ochipa stemo. Inu holiday imene mumaiva motani? Holiday imene itu timaiva bwino chifukwa choti holiday imene ndiyo menyerera imene anamenyerera ufulu kuti anthu feti zikhala mwachani mwamtendere ndi imakhala holiday yodalirika komanso imafunika zikhala yachidwi kwambiri komanso imafunika kumapemphera kwambiri. Ufulu umene mukamati ufulu mungatiuze anthu awiri atatu amene anamenyera ufulu umene? John Chilembwe. Basi. Inu mumadziwa John Chilembwe yekha? Ine madziwa kwa John Chilembwe otchuka kwambiri amene anamva zoti anamenyerera ufulu. Tathokoza kukhala nawo mu gawo limene. Zikomo kwambiri. Ndenda kumana ndi ena amayi enaso pano mwina atiuze kuti iwo amaiva motani. Inu mayi mumaliva motani? Ndijeke sina pano ambala mwenda endani kaya. Tikanapitirabe kuyeza ndi anthu pano pa basketball ya Nchinji tili nena pano ndakumana ndi azibambo ena
mwina iwowa atiuze kuti ndipo ndiyambe ndinu bambo ndikudziweni. Inetu ndine Isaac Mlenga ndimachokera ku Salu. Okay, Mlenga akati holiday ya pa Martyrs inu maiva motani? Imenetu ndimaiva mokhala ngati mwachikumbutso cha makolo achikale monga ngati mmene zina zimakhalira ngati nthawi ya Malawi Congress Party. Nthawi imeneyi imayitenga ngati kuti imakhala ngati nthawi yakuti yokumbukira anthu amene odafera ufulu. Kwa ine imene imayimvetsera. Mwina mungamati anthu amene anafera ku ufulu, anthu ake mwina angakhale ati ndi ati? Anthu ake angakhale monga ngati anthu amene ngati ochina otonchirwa, ngati lese Dunduze Chisiza, Kuntas Eton Mposa, anthu amenewa adayesetsa ndithu kuti anthu amene adafera ufulu, anthu amene adamangidwa pa 3 March 1959 ngati Dr. Banda anamangidwa nawo nthawi imeneyo 3 March 1959 adamangidwa nawo mapita kugwera ku prison. Ndimene kumtima wanga imakhudzidwa mwa njira ngati imeneyoyo. Zikomo kwambiri pokhala mu gawo limene. Zikomo kwambiri. Wait